Hoki rawa mai ki Tāmaki Makaurau, kua hinga tētahi o ngā puna o te mātauranga hītori, puna o te mātauranga pakihi hoki, a Mānuka Hēnare. I te ngaua ia e tētahi māuiuitanga kikino mō te wā poto mea rawa ake ka mate i roto i te āhurutanga o tōna whānau e karapoti ana i a ia. Ka takoto te uri o Te Rarawa me Te Aupōuri ki Tāmaki Makaurau mō te pō kotahi i mua i tana hokitanga atu ki tōna kāinga ki Whangapē. Anei rā te pūrongo a Harata Brown. Our economy has been destroyed since the 1840s. He atamai. Anything to do with our development rights as Māori, treaty rights as Māori, they cannot invoke that. He kaikōkiri i te rangatiratanga o te iwi Māori i te ao pakihi. Ko te taonga nui i tākohatia nei ko te whakatupu pūtea, ko te whakatupu ohaoha i waenganui a tāua te iwi Māori, ka tū i a ia ngā wānanga puta noa i a Ngāpuhi, Te Tai Tokerau, ā puta noa i te motu. Nō reira te taumata okiokinga takoto mai. Hakoa i whānau mai ko Alvin Arnold, ka whakamanangia ōkawatia tōna ingoa tuku iho, ko Mānuka Hēnare, he momo anō i kitea i roto i āna nei mahi. What Mānuka did was go down to the archives, read and retranslate the original text and brought forth so much more richness that helps us better understand a time in our history where we don't have a lot of written records. So for that, he's absolute gift to us. He ringarehe, he kaimahi rangatahi mā te Hāhi Katorika i a ia e rangatahi ana. Saint John Paul II i tae mai ki Aotearoa nei, nā, i a ia i roto Tāmaki nei mō tana karakia nui, i reira ana hoki i rongo a ia ki te inoi a te Māori kia whiwhi pihopa te Māori, ā, ko Mānuka tōna kai atawhai. Nā whai anō tuwhera ai te ara mō āna mahi e 30 tau te roa, arā, ko te mahi hei kaikohi pūtea ki tāwāhi mō ngā iwi rawa kore. We have to provide some accommodation at a standard related to New Zealand workforce. Ka 43 tau te kaumātuatanga kātahi rā ka ruku hōhonu atu a Mānuka ki te ao mātauranga, i runga hoki i ngā hiahia a Tā Himi Henare. And how can we maintain our mana whenua? Nāna te kupu ki a ia, E tama, me rangahau koe i ngā kōrero o mātua o tupuna. He wā kei te haere mai, ka nui te kimi a te iwi i ngā kōrero mō te whakaputanga, tuatahi, mō te Tiriti o Waitangi, ka rua. Ōna momo e kore e kitea i ēnei rā, nā te mea he kaha te tangata ki te whakaputa i ō rātou whakaaro, engari anō tēnei tangata ka noho puku, ka āta whakaaro, ka tatari, kātahi ia ka whakaputa i ōna whakaaro. Tokorima ngā tamariki ake a Mānuka rāua ko tōna hoa rangatira a Diane, ā, hei te ata hoki atu te uri o te whānau puku o Te Whānau Henare ki te Kotahitanga Marae i Whangape, i Te Hiku o te Ika. Harata Brown, Te Karere.